Laban yun. Kita ko ha, si Jar muna. Puta makapagpahinga naman ako. Yun lang. Yan. Kunin natin, Jer, yung tower. Para dalawang chocolate. Ano yan? Chocolate. Okay. Yan. Battle base. Gay na ba? Yun lang, hindi ko napag-participate. Bulbol. Yun lang. Madali sa kwento. Makro par, makro. Galaw agad, pre. Galaw agad tayo. Press party. Andito na lahat. MH nga lahat, boy. Makro nga best. Tara, 3. Tara, pasi tayo, boy. Pasi. Mga galaw. Makro. Ito, ready. 1. Wag na. Batik tayo, base. Tong ino mo, nagbakbakan sa campus. Ay, sa base. Makro, boy. Patik tayo. Press nga, boy. Pakapal. Diretso tayo sa akin yung may mic boy. Tara 3, 2, 1, tara tulak patore boy. Patore. Ito ready 1 up. 2 up. Abol palubak boy, palubak. Abol lubak base. Okay, palo MP boy. Ikot lang. Abol natin to, nagpapa-MMR oh. Abol natin to boy. Tangina mo MMR kaya. Basagin natin yan oh. Compress boy, compress. Compress base. Gago, compress muna dito, boy. Saan na kayo, boy? Saan na kayo? Sige, kainin nyo muna dyan. Okay, compress, boy. Compress. MH lahat, boy. Pamid tayo, 3, tara, pamid tayo, boy. Pamid. Nasa nok, boy. Diretso, Makro. Gago na. Sino yun? Okay, makro, boy. Diretso. Ito, sa nok, Gago, walang na. Asan yung kalaban, boy? Pa-QC nga, base. Pa-QC. Nasa QC. Nag-RG, boy. Diretso, QC, boy. Tulog par. Ge, galaw lang. Tulak. Gago, ang bagal natin, bis. Konti na kasabay. Haba pala. Aray ko. Nag-stay sa nok yung iba, boy. Lalo nila Mark. Nasa dulo. Pasok blue lahat, boy. Pasok blue. Tangina, wag kayo magabol na isa-isa, bis. Pasok blue, bilis. Ang palo. Wala si Pati. Pasok blue. Bilis, nasa di kalaban ha. Press party boy. Adiyon tayo. MH lahat base. MH macro boy. Galaw macro. Dito lang. Wag niyo pasukin boy. Inbo pa yan bis. Inbo pa yung iba dyan. Okay, ready lang. Tara macro nga base. Macro, tingin sa macro boy. Macro. Okay, sa macro ko lang base. Macro ko lang. Ready ha. Ready. Papasok tayo na dyan ha. Pabigay ka agad ha. Okay, ready lang boy. Ayun o, ready 1 up. Ayun o, tangin mo bayani o. Ayun o, tangin dahil bayani. Filteran nyo lang, bes. Filteran nyo lang. Ubus yan. Tulak nyo na boy. Pasok loob. Yung dahin pa-BA bes o. Yung FS dyan boy, pa-BA mo ng dahin boy. Okay, linis. Balik blue pag ubos ha. Balik blue. Pasok blue pa tayo boy. Pasok blue, Wala na, ubos na yun boy. Balik dito bes. Okay, compress party. Miss lahat best dito, Jiwa. Ito, gitna daan na. Tara, Macro. Ito, klaseng sila already. 1 up. 2 up. 3 up. Pakanan muna. Linis muna kanan, boy. Nimrod. Linis. Gago na picturean pa kayo, please. Klaseng image party ko. Okay, palag lang, boy. Palag lang, base tayo. Palag na lang, boy, base. Palag na lang. Base tayo. Compress party nga, boy. Ito pala yung mouse. Tara, pasok blue lahat, boy. Pasok blue. Pasok. Pajiwan tayo, ha. Macro, 3, 2, galaw, 3, 2, tara, galaw, boy. Galaw, macro. Pasok low, boy. Pa-QC. Ito, ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tulak nyo, boy. Tulak. Sakti punero pa, bes. Tapal pa. Linis na lang dyan. Loob, boy. Sa loob muna, bes. Lahat. Sa loob.
Sa loob. Sige, linis nyo, boy. Pasok blue patay, ah. Bus yun, base. Okay, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Okay, tayo dito sa blue base. Okay, tayo dito. Okay, balik na yung mga ano, boy. Nabuhay. Balik na dito, balik na dito, balik na dito. Compress party. Bit na lahat. Talon tayo. MH lahat, bes. MH lahat, ha. Tara, 3. Macro ka, macro. Tingin sa macro ka, macro. Macro, ito sa gitna already. 1, up. 2, up. 3, up. Tira, balik lang, boy. Sa Nimrod pa. Yung Nimrod pa, yung Nimrod pa, yung Nimrod pa, boy. Yung Nimrod pa, sa Nimrod pa, sa Nimrod pa. Okay, palag pa, boy. Laban pa, boy, boy. Laban pa, laban pa. Laban pa, laban pa, laban pa. Okay, reset tayo, boy. Reset tayo, reset tayo. Pasok blue lahat, bes. Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Blue, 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 blue. Bakbakan pa rin sila. Okay, klaseng pa yun, base. G1 natin, ha. May miss lahat, boy. Tara, macro nga, bes. Miss lahat, boy. Tara, G1 natin, boy. 3, tara, tulak, boy. Tulak, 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 tulak. Wag, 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 up, up. Kalma, kalma. Uy, gagi. Lumiko kayo agad, boy. Kalma lang. Likod, oh. Sa likod, sa Pasok likod, sa dito likod, yung sa likod. katipunero. Mga burat, bes. Mga burat, Nasa boy. blue. Aray ko. No, tao nandito, bes. Sa kalsada, sa kalsada. Linis mo na sa kalsada, bes. Linis sa kalsada, boy. Okay, linis lang. Pasok blue patay, ah. Pasok blue patay, pasok blue patay. Ayan na, ah. Okay, ready lang, boy. Dito lang sa macro ko, bes. Oh, gago, bumaba, bes. Okay, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang. Ready lang, bes. Ready lang, ready lang. Abras party. May image nga, bes. May image nga ako, bay. Ay, nabihin nyo na yun, no. Wag na, kalma, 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 gagi. Nasa baba yung kalaban, boy. Nasa likod yung kaya. Sunahin nga muna natin to. Macro nga, boy. Aray ko. Ayun yung solo. Okay, suntutin nyo lang muna, bes. Macro nga, boy. Ikot ka tayo, bes. Macro, macro. Tingin macro, boy. Huwag tingnan yung kalaban, bes. Ito, ready. 1, up. 2, up. 3, up. Tulak, tulak, tulak. Wala tayong heal sa party, bes. Okay, dyan lang, boy. Dyan lang, dyan lang, dyan lang. Hydro nga, boy. Hydro nga, hydro nga, hydro nga, hydro nga. Apera ka, bes. Ako, nag-flashing na dun, no. Abras party. 5 minutes nga, bes. Image nga. 3, tara, baba nga, boy, kanan. Baba kanan, boy. Di, akit to, ah. Akit, panok, boy. Akit, panok, bes. Panok, diretso, Itabol yan, ha. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tulak nyo, pre. Tulak nyo. Kahit yung FPS, boy, tulak kayo, boy. Dahil na kayo, bis, eh. Kasing healer sa party, bis. Okay, palag na lang, boy. Palag na lang, boy. Pasok blue. Pasok blue lahat, bes. Pasok blue. Tago kayo dito, yung mga nabuhay, oh. Tago kayo dito. Press party. Bago, file naman, bes. Compress party, boy. Okay, compress lang. Makara ka, boy. Kakaliwa tayo, bes. MS ka lahat, boy. Tara, 3, tara, kaliwa, boys. Kaliwa. Kaliwa. Ito, kato, ready. 1, up. 2, up. Gago. 3, up. 4, up. Tulak nyo, pre. Sige, palag pa, bis. Palag pa. Gago, ang haba nila, oh. Ang haba rin natin. Sige, palag pa, boy. Palag pa. Pasok blue pa tayo, ah. Palag pa dyan. Sino naman nawala sa party? Gago, nawala si Madam Milda. Okay, pasok blue, base. Pasok lang, ready lang. Up, image mo. Yung miss. Compress party, boy. MH nga lahat, base. Macro ka pa, G1 nga, boy. Macro. Kaliwa. Likod building, boy. Linis na lang to, boy. Already, 1 up. 2 up. 3 up. Oh, macro, base. Pakiusi, boy. Pakiusi. Baba QC, boy. Baba QC, base. Baba QC, boy. Baba. Sige lang, dito lang. Okay, dito lang. Ayun, patayin yung iso. Gogo. Patayin ka niyan dyan, Kira. Dito lang, boy. Ready lang. Sa likod. Ready. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tangina, hinarapan nyo kasi yung isa, boy. Sa likod lang yung kalaban. Sige, palag niyo, boy. Palag pa. Okay, laban pa kayo dyan. Okay, laban pa. Saka Madam Hilda. Okay, palag pa, boy. Pasok blue pa tayo, base.
Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Zoro nag-1, no? Okay, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Blue, blue, blue. Compress party. Emis ka lahat, boy. Emis lahat, bes. Emis lahat. Makaro ka, boy. Kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Ina, nag-uwi, ano, par. Makro lang, makro lang, makro lang. Huwag niyo abulin, bes. Huwag niyo abulin, huwag niyo abulin. Huwag niyo abulin, huwag niyo Alto na. abulin. Dito lang, boy. Sa loob lang. Ina mo. Kill na kill sila, par. Okay, tangin na. Abutan kayo, boy. Ready. One up sa butas, oh. Ready kayo, boy. Filteran niyo lang. Ready lang, ready lang, ready lang, ready lang. Ready lang. Ayun yung 911, boy. Batoy niyo pa isa-isa bes pumapasok, boy. Ubos yan, par. Okay, batoy niyo lang, batoy niyo lang, batoy niyo lang. 3 to antara likod naman, boy. Sa likod, yung mga tumagos, boy, umikot. Linis, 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 linis. Palinis ka dito, par. Palinis, linis, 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 linis. Linisin niyo, linisin niyo, linisin niyo. Pasok, boy, pasok. Linis, linis, linis. O, pasok blue patay, boy, ah. Pasok blue patay, bes. Balik na blue, boy. Mga nabuhay, boy. Balik na dito, balik na dito, balik na dito. Okay, balik na blue, boy. Compress party. MH nga lahat, bes. Solid daw, oh. Kaninong party yan, oh? Not party nyo, oh. MH nga, boy. Tara, kaliwa ulit tayo, bes. Kaliwa ulit tayo, bes. Okay, ready lang. Yung muna papasok, boy. Ayun, oh, yung 911, oh. Batuin nyo na kagad, bes. Okay, filteran nyo lang, par. Filteran nyo lang, pre. Ubus yan. Ubus yan, par. Labasin nyo na, labasin nyo na, labasin nyo na, labasin nyo na. Labasin nyo na, par. Labas, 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 labas. Linis, linis. Pakiusi pa, pakiusi pa, pakiusi pa. O, si pa. Kayos pa, kayos pa, kayos pa. Okay, linis, boy. Linis, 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 linis. Balik na blue, boy. Balik blue, balik blue, balik blue, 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 blue. Pasok blue pa tayo, ah. Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Okay, pasok blue, boy. Balik blue, balik blue. Compress party. Compress party. MH nga lahat, best. Tara, kaliwa nga tayo, boy. Kaliwa tayo, kaliwa tayo, kaliwa tayo. Okay, macro lang, base. Ready lang. Ready lang, dyan lang kayo, ah. Baba nga QC, boy. Baba QC, base. Ina mo, lumipat. Gago. Ito, nasa QC, nasa QC, sa QC, sa QC. Tulala, boy. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo, boy. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Gago, ubus yan, base. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Tulak nyo. Gago. Hindi nag-heal si Yumi. Okay, boy. Pasok blue pa tayo, base. Pasok blue, pasok blue. Blue, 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 blue. Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Okay, balik blue pa tayo, boy. Yung ano buhay dyan, bes, balik dito. Gift ka kasi, no? Miss party, miss ka lahat, boy. Miss lahat, bes, tara 3. Makro ka 3. Tara, huwag niyo sundan sila, ano, sila Toyota, boy. Dito, pakyusi, oh. Pakyusi, pakyusi. Baba bypass, base. Baba bypass, baba bypass. Okay, baba ito, ready. 1 up. Ayun, inabot, oh. 2 up. Macro lang, boy. Macro lang. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, base. Dito lang. Nga ba, oh. Macro, compress, ah. Pati nga isang second image, boy. Patage tayo. Tara, 3. Macro, base. 3 to, tara, patage tayo. Ito, sa gitna, ready. 1 up. Diretso, diretso, patage, boy. Patage, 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 patage. Macro, patage, boy. Patage, ito, ready. 1 up. Balik, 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 balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na, balik na. Yung mababagal talaga, boy. Hindi kaya abot dyan. Ito, MP already, 1. Up, tulak nyo, boy. Tulak nyo. Okay, tulak nyo sa mid, boy. Tulak na sa mid, diretso na mid, boy. Cut na to, boy, oh. Cut na to, bes. Diretso, diretso, diretso. Wala namang FS yan, ha. Macro lang. Harap sa low SD, boy. Ready, 1 up. 2 up. Pasok, boy. Pasok, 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 pasok. Pasok, tulak nyo pa low SD, boy. Tulak, tulak, tulak. Gago, ubos na yung bes. Ubos na yan. Linis na lang, boy. Linis na lang, linis na lang, linis na lang. Okay, linis pa, palag pa. Palag pa, buhay. Palag pa, wala na. Pasok tayo green, boy. Pasok green lahat pa tayo, base. Balik green yung mga nabuhay. Pasok green, pasok green, pasok green. Okay, compress party, boy. Compress, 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 compress. Bilis, palolo. ST tayo, compress party. MS nga lahat, boy. MS lahat, base. May MS ba? MS, tara 3. Macro, macro, macro muna, boy. Macro muna, macro muna, macro muna. 3 to, tara low SD, boy. Low SD, low SD. Palo SD, palo SD, palo SD. Palo SD, palo SD, palo SD, si Kropo. Tulak ha, tulak to, tulak to, tulak to. Ready, 1 up. 2 up.
3 up. 4 up. Tulak nyo, boy. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Gago, tulak nyo, pre. Huwag kayong magtago sa gilid-gilid, par. Nasa likod kami. Pasok tayo, green. Pasok green, pasok green, pasok green. Yun. Okay, pasok green, pasok green, pasok green. Compress party. Okay, compress party. Wait lang. Compress party, compress party. Compress party. MH lahat, bes. MH lahat. Tara, 3. Ito, na makarang, bay. Makarang nga, bes. Samit tayo doon, bay. Tingin sa makarang, bes. Ito, sa low SDO. Tulak na to, ha. Ready? 1 up. 2 up. Bumuka na, bes. Oh. First target lang, par. First target lang, pre. Sige, tulak nyo, tulak nyo. Gago, linis na lang yan, pa. Linis na lang yan, linis na lang. Marami pa pababa, ha. Marami pa pababa, boy. Ibusin nyo, linisin nyo, linis nyo. Sige, linis, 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 linis. Sige, palagpa, boy, boy. O, balik na kayo green, boy. Pasok green pa tayo, bes. Balik green, balik green, balik green. Yun. Balik green, balik green, balik green, boy. Very good. Good. Tuka. Balik green, balik green, Maganda balik kayo na balik mayo green. lang dyan. Mila akong manok. Tangina yung manok, par. Narinig na naman ni Jerry yung manok. Yung manok. Papapasi tayo, ha. Compress party, bes. MH ka lahat, boy. Macro, balik. Macro ka. Pasi, boy. Pasi. May mga naglalarong bata dito. Ito. Eto, pasi, boy. Diretso. Ready. 1 up. Ang dami, oh. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Linis niya, par. Linis niyo. Linis. Ah, balik na, pa. Sabangan. Macro, bes. Macro, par. Macro. Sabangan, boy. Okay, power kick light speed kayo, pre. Ba tayo pati H, ha? Tara, 3. Ito, tara, baba pati H, boy. Macro. Okay, macro base. Macro, pati H tayo, ha? Pati H. Clashing already. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Okay, wag nyo na bulin, boy. Linis na lang dito, boy. O, compress party base. Compress. Sa macro. Sa macro. Ay, yung MP, ha? Kita nyo, ha? Macro base. Tara, 3. 2, tara, tulak nyo to. Tulak nyo to, MP, boy. Ready, 1 up. 2 up. Tulak nyo, par. Tulak nyo. Nasa likod na ako, pre, oh. Nasa likod na ako, pre, oh. Tulak nyo, linis. Gago, naabot na tayo ng limang. Palag na lang, boy. Ito, no? Okay, palag na lang. Palag na lang. Palag na lang. Pasok pula lahat, boy. Pasok pula. Okay, pasok pula, boy. Silo. Ina mo, makyat, gago, papatayin yung ano, boy. No, yung I-12, I-13, no, duwa, no. Nabulin parong nyo naman. Gago, maingay yung background mo, tala. Compress party base. MH nga lahat, boy. Tara, 3. 2, tara, macro. Macro, par. Macro. Huwag nyo punta sa taxi base. Mag-choke point kayo dyan, boy. Macro. Ito. Pala SG. Ito, ready, 1 up. 2 up. 3 up. Wala mga skill to, pre. Wala mga skill to, boy. Tutulak nyo na lang, pre. Tulak nyo, pre. Tulak nyo. Linis nyo, boy. Kalot kanan, base. Linis lahat, boy. Linis. Palinis lahat, boy. Palinis lahat, base. Palinis. Okay, linis pa, boy. Balik green. Balik green lahat ng nabuhay, boy. Pasok green pa tayo, base. Ayun pa, yung mga burat po. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Linis nyo, boy. Gago, nakapatay pa yun. Kumancel kasi kayo, par. Balik green. Gago, kayo, ano ba yun? Sa green. Okay, mga namatay, boy. Pasok kayo, green. Pasok green. Nasa taxi ka laban, par. Saan na? Pasok lang, boy. Saan na? Asa si Linky? Gala ko mag-scouter. Makaro nga, boy. Yung mga naggagala, boy. Report nyo naman, bes. Makaro nga, boy. Palabak tayo, boy. Sabi ni man, kasi ka daw. Ako, maingay tala. Makaro, boy. May daw. Biyak si Jerry. Makro, boy, pasok, taxi, boy. Ito, ready, 1 up. Ito, isang party lang itong mga nagpapa-MMR. Ubusin nyo to, pre. Ubusin nyo. Linis nyo. Makro lang. Remix tayo, bes. Remix tayo. Tara, palawis di tayo, makro. 3, 2, tara, galaw, boy. Makro, bes. Makro, ito. Yoso. Makro lang. Walang papasok, boy. Makro lang muna, bes. Ala ka. Ready lang, pre. Ready lang, boy. Ikot tayo, base. Macro ko. Minsan macro, pre. Dugi tayo dyan, eh. Dito tayo daan. Oo. Punso. Tayo daan, boy.
Okay, dito lang, dito lang, dito lang. Gago, matras boy. Dito, makro. Makro ko boy, nagpanok base. Gat sa bypass. Dito lang. Remis tayo base. Okay, emis nga boy. Emis Emis nga. Gumilid par. Dito lang. Papasukin nyo sila base. Papasukin nyo. Pasukin nyo, pre. Okay, dito lang. Ready lang. Okay, ready lang, pre. Ready lang. Ay, no. Bihin nyo na yan, no. May umikot, ha. May umikot yung dayon, pre, oh. Yung dayon yung umikot, ha. Pabihin nga neto, bes. Pabihin nga neto, boy. Pabihin neto, bar. Bihin nyo muna, pre, yung epis sa likod, oh. Nasa likod lang, pre, oh. Okay, palag lang, boy. Laban lang. Inom. Ubus pa to, pre. Ubus pa to. MP pa. Sa MP pa, boy. Sa MP pa. Okay, palag na lang, boy. Akit kayo, blue, boy. Yung mga nabuhay, bes. Pasok blue pa tayo, boy. Pasok blue. Pasok blue. Amres party. Miss lahat, bes. Makaraw nga, boy. Makaraw, baba tayo, boy. Makaraw, bes, baba tayo. Galaw. Kanan, boy. Kanan. Ina mo, nag-arat-ratan sa base nila, oh. Ito, pati boy, diretso to, ah. Diretso to, nasa una na. First target, boy, 1 up. Huwag nyo na bypass yan, oh. May iyo pa kanyan, pre. Okay, tulak, boy. Sa grass. Tulala, oh. Tulala, pre, oh. Tulak nyo. Tulak. Sige, tulak pa, pre. Tulak pa. Gago, linis pa yan, boy. Okay, linis pa, pre. Linis pa, ubos yan, ha. Pasok rin pa tayo, ha. Pasok rin, bes. Pasok rin. Sige, linis lang dyan, boy. Palag pa dyan. Palag lang dyan. Pasok rin pa tayo, ha. Yung mga, pag di na kaya, boy, balik dito. Par, pag di kaya. Okay, dito na lahat. Compress party, bes. MH lahat, boy. Tara, patis tayo. Tara, 3. Tara, patis tayo. Makro, boy. Patis. Up, wala. Balik pa. Balik, likod. MP, boy. Ready, 1 up. Makro, boy. Pala SD. Low SD. Tulak to, low SD. Ready, 1 up. Na-cancel ko na, paro. 2 up. 3 up. Tutulak nyo na lang, pre. Aray ko, naipit pa kayo sa burat. Sige, gago, ubos pa, bes. Ubos pa. Likod pa, boy. Yung likod. Puro ng burat eh. Likod. Pasok rin pa tayo, ha. Yung likod, ubusin nyo, par. Ubos pen, pre. Ubos pen. Pasok rin pa tayo, boy. Balik kayo dito, bes. Yung mga nabuhay. Okay, balik kayo dito, par. Okay, balik dito, boy. Balik dito. Balik green. Maray pa dyan. Okay, hintayin namin kayo dito, bes. Yan ang Team Rod. Gilang. Ready lang. Kalma lang, pre. Dahil pang pabalik, oh. Compress lang. Oh, MX lahat, boy. Papasi tayo. 3. Ito, tara, pasi tayo, pare. Pasi. Akit pasi, boy. Ito, ready. 1 up. 2 up. 3 up. Kita kayo dyan, par. Kita ko kayo dyan, pre. Okay, linis. Reso pa tayo, ha. Resin yung 3 namatay, bes. Matthew, kawawa naman si Matthew. Compress party, bes. Pag di na reso, boy, pasok na lang kay green. Baba ulit. Dito lang. Akit lang dito lang sa taas, pre. Dito lang sa taas, boy. Tara, 3. MH 3 to. Tara, baba, boy. Baba. Tulak ka. Walang skill to, pre, ha. Tulak. Ready. 1 up. 2 up. 3 up. Wala papasok dyan, ha. Yung mga naano lang. Cut lang to, pre. Cut lang. Wala papasok, boy. Filteran nyo lang, base. Filter lang. Ready. 1 up. Yung mga dumudungaw, batuin nyo, pre, oh. Ubos yan, par. 3 to. Tara, tulak na, base. Tulak na, par. Tulak. Pre. Tulak. Linis pa tayo, boy. Linis. Pasok pula, boy. Likod pa. Mga burat oh. Pero pa sa likod pa. Ready. 1 up. 2 up. Pagkain, pre, oh. Ayaw nyo. Pagkain, par, oh. Okay, linis pa, pre. Linis nyo. Pasok green. Pasok green pa tayo, boy. Pasok green. Asa pula lang kami. Uy, yun na! Ay, wala ba sabi ko? Nasa likod. Sorry. Gago, bus pa, no? Sige, linis nyo, pre. Nasa pula pala kayo? Pula pala sabi ko. Mga karabay, yung mga nandito, bes. Tara, salmo kayo. Palabak kayo, bes. MH nga lahat, boy. Tara, mga Green ba karabay. yan? Green? Palabak tayo, boy. Yung mga na pumasok sa pula, boy. Punta kayo lubak, bes. Gago, pula pala sabi ko. Sorry, akin. Compress lang.
Ito lang. Ang ina, tatatlo lang pala kayo dun eh. Ang ina. Yun lang. Dito pala Compress si Boss party, bes. Centrix. Compress party, bes. Compress party, compress party. Compress party, sige, compress lang. MS lahat bay, tara pa sa SD tayo, 3 ito, tara pala SD base. Pala SD, pala SD, pala SD, go, kung yung pagkuha ng ano. Tangina mo, inaali shockwave par. Macro bay, pala SD base. Kabig mid boy, pamid, ready, 1 up. 2 up, linis kagad para, reso pa tayo, gagalaw tayo pre, macro na base. Macro na boy, macro na, palaw hydro boy. Palaw hydro na base, bilis nasa likod niyo kalaban, harap likod boy sa ano, Nimrod, ready, 1 up. Naabot na sila boy, 2 up, 3 up. Okay, palag na lang par, palag pa, gago, ubos pa par, ubos pa, pasok gitna, sa gitna, tutok boy. Sa gitna pre, sa gitna pre, linis pa. Okay, linis pa boy, konti na lang yan base. Okay, konti na lang, palag na lang boy, base tayo. Base tayo. Pasok blue lahat boy. Pasok blue. Padamil tayo mo na lang si Toyota. MH nga lahat, base. Tara, 3. MH Yumi. MH, wala. Sugi. Tara, 3. Macro, tara, 3 to. Tara, baba tayo, base. Baba, pamid, boy. Pamid. Ina mo, taxi yata. Nag-RG, par. Macro nga, low SD nga, par. Low SD. Ito si Bulag, oh. Macro lang, boy. Low SD lang, pre. Low SD lang. Haba natin, pre. Taxi nag-party. Akit nga dito, par. Akit dito, macro, bes. Macro. Dito. Kain, pre. Macro, pre. Macro ko, boy. Macro. Ito, nasa grass lang, boy. Nakatalikod, boy. Nakatalikod. Ready, 1 up. Wag niyo abulin, pre. Wag niyo abulin. Ina mo, kumalas ka agad, par. Dito lang, boy. Compress. MH tayo dito. Ito, boy. Ang layo nyo naman. Ba't nagtatago kayo dyan? MH ka, bes. MH ka, tara pala SD ka, boy. Macro base, tara 3 to, tara pala SD, boy. Ito, yung KS mo na, ready, 1 up. Pasukin niyo, par. Pasok, first target, 2 up. 3 up. Nakapatay pa yata. Macro, boy, low SD base. Low SD, boy, panok tayo, base. Gago, likod. Dito lang. Low SD lang, pre. Low SD lang. Yung kalaban nasa gitna. Ay, natutulak ka, ready. 1 up. 911, boy. First target, 2 up. 3 up. 4 up, gago, basag yan, par. Basta first target nilang, pre. Basag yan, par. Sige, tulak. Tara, green na, boy. Green. Ito pa, pag-green. Pasok green pa tayo. Boy. Tara, macro, boy. Pasok green. Compress party, base. Pasok green pa tayo, base. Pasok green. Okay, pasok lang. Wait lang, pre. Wait lang. Natin iba. MH lahat, base. Pati H tayo, boy. Pasi, macro. Papasi tayo, boy. 3 to, darakit. Pasi, base. At pasi, boy. Wala, no? Inilinis nila. Baba. Pati H tayo, base. Nilinis nila, eh. Baba. Bilis. Nasa TH, par. Nasa TH. Sa TH, boy. Clashing pa, base. Sa TH tower, boy. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, boy. Linis nyo, par. Linis. Hanggang makarating lawa, boy. Linis. Okay, linis pa. Marami pa sa grass, boy. Pasok pula pa tayo, Pasok pula pa tayo, base. Pasok pula pa tayo, base. Okay, pasok pula. Lawa kami, boy. Lawa. Lawa. Pasok pula pa tayo, base. Lawa kayo dyan, boy. Compress dito, base. Yawa ka, boy. Yawa. Side comment pa. Putang ina. Compress party, boy. MH nga lahat, base. Macro, boy. Macro pala SD tayo, base. Eto, nasa grass lang, oh. Katipunero. Ready, 1 up. 2 up. Batuin nyo na kagad, boy. Takina, tutulog, oh. Okay, linis. Macro, boy. Macro. Tingin sa macro, base. Macro lang. Eto, mid pa. Punta mid. Sa mid. Tulak nyo, par. Tulak nyo, linis, boy. Hanggang na, boy. Tulak, pre. Tulak nyo, pre. Aray ko. Tulak nyo.
Okay, tulak nyo boy, dyan lang kayo, bes. Compress lang. Resto nyo patay, Thank you. Resto patay, pre. Dito lang. Nasa taas kalaban, boy. Tara, pa-bypass tayo. MS ka, bes. MS ka, may MS. Wala akong MS, boy. Dito lang muna, bes. Dito lang muna, pre. Tara, bypass tayo, boy. Akit bypass, pa-QC, Tara, Triton, tara, pa-QC, boy. Pag-akit kanan, Kanan pag-akit, boy. Ito, ina mo, nagja-jogging, utang, ina mo. Okay, panok, boy. Panok, diretso di, boy. Ready, 1 up. 2 up. Ayun, sa likod building. Linis na lang dyan, boy. Compress dito sa Torre, bes. Baba tayo. Compress. Dali. Compress, boy. Bababa tayo. MS ka, pitik. Tara, bababa tayo. 3 ito. Tara, bababa tayo, bes. Baba tayo. Huwag yung nang galawin yan, bes. Nagumumura na yung matanda. Okay, pamid, boy. Pa-TH tayo. Diretso TH, bes. Diretso TH, boy. Okay ka po, TH. Diretso na, bes. Diretso sa TH, bes. Sa TH. Kabig, boy. Wala. Palo ST, boy. Low ST, pare. Ito. Patayin nyo na to. Pagkain, no? Ang ina mo, nasa paso yata. Compress ka muna dito, bes. Low ST, bes. Compress muna dito, bes. MS nga lahat, boy. Pitik nga MS. Straight na tara, papasi tayo, bes. Sa pasi, par. Ito. Sagras, par. Sige, palag nyo, boy. Sige, laban nyo. Tulak nyo sa Nimrod, pre. Par. Tulak nyo. Gago, ubos yan, bes. Ubos yan, par. Ubusin nyo. Hello? Asa na? Asa na kasama natin, par? Wala na? Okay ka, Yota. Pinakbakan ka ng mga burak. Pasok tayo green lahat, bes. Green. Hindi, burak kasi yung ano na yun. Pasok green. Pasok green. Ino mo, hindi naabot si Boss Dan, par. Ah, Hindi nakaligtas, boy. Pamit tayo dadaan na. MS lahat, boy. Makro ka, bes. Makro ka lang muna, pre. Galaw muna lahat, boy. Makro muna, walang mag-uuna, bes. Yan yung si Toyota dyan, bes. Makro, boy. Tara, Triton. Tara, mid tayo, Dan, boy. Samid, Dan, boy. Nasa low SD sila, par. Makro, boy. Makro. Ito, nasa tulay lang already. 1 up, tutulog, par. 2 up. 3 up. 4 up. Pabiyain nga nitong Dayan, pre. FS dyan, may FS ba dyan? Nasa baba lang yung Dayan, pre, oh. Pabiyain naman dyan, base. Hindi tayo tatama, par. Linis na. Balik green, boy. Balik green lahat, base. Balik green. Ubus na, base. Balik green. Daan nga muna tayo, TH, boy. TH. Nagaway mga bata, par. Rawatin nyo. Okay, pasok pula na lang pa tayo, pre. Pasok pula, pre. Pasok pula pa tayo, Pasok pula. Lawan na lahat, boy. Sa lawan na. Compress party, base. May pumasok pala ng green. MS nga dito, boy. Tara, Triton. Nurse nga tayo, boy. Makro nga, base. Galaw, boy. Ito, ready. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo, pre. Tulak nyo. Walang mag-heal sa Torre, base. Makiklibang kayo dyan, boy. Yung mga FS, wag dyan mag-heal, boy. Tulak nyo sa Nimrod, base. Ang haba nila, oh. Sige, linis pa, base. Linis pa. Okay, linis pa, boy. Linis pa. Takay na, nakati tayo, par. Nasa green pumasok yung iba. Okay, pasok green lahat, boy. Pasok green. Pasok green lahat, base. Pasok green. Yung mga tayo, boy. Pasok green. Okay, pasok green, boy. Pakabal tayo dito, base. Dami nyo pa pala dun, oh. Naubos nyo pa. Naligaw kami. Sa pula kami pumunta. lang, nalikot pa si Tupac. Pasok green. Sige, dito lang, par. Kami napunta. Ready lang. Sa low ST ulit, base. MH lahat, base, ha. Makro ka. Mid tayo dana. 3, 2, tara, makro, base. Mid. Sa low ST, boy. Sa low ST, base. Makabig TH, boy. Kaliwa na dyan, boy. Sa TH, base. Sa TH. Torre. Bato sa Torre. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Okay, tulak nyo, boy. Tulak nyo, base. Walang kakalat, boy. Tulak nyo muna. Sige, linis. Gago, boss, boy. Okay, linis nyo pa, pre. Linis pa. Lawa lahat, boy, ha. Lawa lahat pagbuhay, ha. Tara, pasok pula pa tayo, base. Lawa lahat, boy. Okay, ubusin nyo. Linis nyo. Okay, lawa lahat, base. Gago, may letter N sa likod nyo. Kaibigan yan. Okay, compress party. MH lahat. Okay, sundan mo lang si yung archer na dumilda. Kami nabala dito sa wave.
Tara macro boy, 3 ton, tara macro. Macro boy, pala SG base. Low SG par. Low SG, low SG, low SG, low SG. Ito, tulala, already, 1 up. 2 up. Pamid na, papasi tayo, base. Pamid na, macro. Ito, paislungan ito, base. Paislungan ito, boy. Paislong nga. Macro, boy. Macro, base. Macro, 30, bay. Gitna lang, kalati lang. Papasi tayo, akyat tayo, pasi. 3 ito, tara, akyat na, boy. Akyat na. Nasa kalsada lang, ready, 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo hanggang heaven, boy. Tulak nyo hanggang heaven, par. Tulak nyo, katipunero pa, base. Tulak nyo, boy. Tulak, linis lahat, ha. Linis lahat, boy. Linis lahat. Pag linis pa, balik ka kay base, ha. Balik kay base, boy. Tara, gapang yung mga nabuhay, boy. Ay, yung mga namatay, base. Gapang doon. Dito, par. Dito. Gapang dito, base. Gapang dito, salubungin niya. Salubungan tayo, pre. Balik na kay base. Balik na kayo. Dito lang sa bungad, oh. Sa bungad lang. Ago. Pinatay pa kayo. Hindi kasi kaya agad gumapang, eh. Kailangan huwag nyo muna ngarutin, pre. Ayun, oh. Gago, tumulak, pre. Gago, cute. Okay, ubusin nyo, par. Ubusin nyo. Balik ka. Macro na, pre. Dito kayo, pre. Gagi, painin natin yung namatay ako. Dito kayo. Press party, bilis gagalaw tayo, bay. Miss lahat. Tara, papasi tayo. 3 ito, tara, pasi tayo, bay. Si Lara. Macro. Sabungan, bay. Sabungan. Baba. Ito, sabungan muna. Nag-away mga bata. Already, 1 up. Baba na. Baba na, patage, base. Patage. Okay, patage, boy. Ito, nasa kalsada lang, already, 1 up. Ay, no. Kato, mga naiwan, 2 up. Walang papasok, ha. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, boy. Dito lang, par. Dito lang. Linis. Linisin niyo, par. Linis, pre. Linis pa. Ito pa, meron pa dito. Isang party pa, pre. Sa likod. Katibunero nga, boy. Ready, 1 up. Passing sila, 2 up. 3 up. 4 up. Tang ina mo, bobo mo, Jer. Sige, balik green. Pasok green pa tayo. Balik green. Gago, marami pa dito, base. Green. Gago, marami dyan sa harap nyo, ha. Mga ratbu. Okay, pasok green, boy. Pasok green. Okay, ulitin nyo na yan, boy, oh. Pitik MS dito sa green base. Tara, 3 to. Tara, tulak nyo na yan, boy. Okay, tulak nyo na, boy. Tabal kayo pagkain nyo, no. Ayun nyo, tapos balik dito pag linis, ha. Balik dito, boy. Huwag na mag-abol base. Gago, manipis tayo, par. Kaya tulak ko lang sa inyo yun para sayang kills, eh. May fried chicken na sa harap nyo. Ayaw nyo pa. Yum, Let's yum, party yum tayo. na, ano. Tara, Yum, pasi yum, tayo. yum. Emis na. Tara, 3 to. Tara, pasi, boy. Pasi. Akit, boy. Pasi. Odeso. Pasi, tower, boy. Sa tower. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Okay, linis nyo muna, boy. Makapatay pa yan, ha. Patay, boy. Balik na sa buwan, base. Pa 30 sa 30. Sa 30 lang. Likod lang. Aling gasolinan, boy. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Pareso nga, boy. Pareso ako, bis. Pareso. 30 lang, ha. Reso pa tayo, ha. Wala. Lang magre-reso sa akin, boy. Ito ako. Ina, uyang commander, par. Baba kayo, green, boy. Baba kayo, green. Andiyan na, ready, ha. Filter lang. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Sige, linis niyo, boy. Linis. Gago, tang ina mo. Wasak yun, pre. Dire-diretso angat nila, boy. Dito lang, sa green lang, base. Pasok green pa tayo, base. Pasok green, para with nga, base. Compress party. Likod. Sabi mga burat, boy. 2 up. 3 up. Ang cute din ng puta. Away Macro ko na lang, itong base. mga Talaga ano galaw tayo, boy. Dito kasi kayo, boy, para di kayo first target dyan, base, oh. Lubog dito. Dito kayo, boy. Para di kayo first target dyan. Compress party. Pasok rin pa tayo, Kahit mga asawa ko. Pasok rin, boy. Kalma lang, boy. Ino mo nang gigil na naman sila sa pula, par. MS base. Tara, papatage tayo. Tara, papatage tayo. Ang ina mo, ito, nasa PH. Ayun si Crop, oh. Ready, 1 up. 2 up. Dito lang. Walang papasok, boy. Nasa low SG, boy. Ikot tayo, boy. Macro base. Macro. Tingin sa macro, pre. Ayun, nalikuran na sila ng Katibonero. Tulak to, low SG, ha.
Tulak to SG boy. Akyat dito. Sa tuloy, sa tuloy, sa tuloy. Ready, 1 up. Wala mga skill to par. 2 up. 3 up. Akyat, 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 akyat. Akyat, akyat, akyat. Gogo na filteran pa nga, pre. Akyat, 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 akyat. Konti na lang yun. No? Aray ko. Tayo? Filteran tayo, sayang. Tayo. Okay, pasok rin boy. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Takbo lang, hindi nag-i-skill, no? Bakit? Takbo lang naman kasi yung usapan, eh. Okay, pasok rin, pasok rin, pasok rin. Compress party, bes. MS nga lahat, boy. MS nga lahat, MS nga lahat. Dito na. Makro ko, may mga MS, boy. Makro ko lang, base. O, tara, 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 pamit tayo, boy. Pamit tayo. ST tayo, ah. Pala ST, pala ST, pala ST, pala ST. Pala ST, par. Ayun na. Dito na, dito na. Ito, tulog ko. First target already. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak niyo, par. Tulak niyo. Gago, basag ngayon, boy. Tulog dun, oh. Oh, tangin na. Okay, linis, boy. Linis. Skill pa. Nag-uwian na yung iba, boy, oh. Gago, aray ka. Naubos pa kayo. Okay, pasok rin pa tayo, base. Pasok rin. Pasok rin. May isang party nasa likod, boy. Nakabukod. Okay, pasok rin, par. Okay, pasok rin, tong. Ina, sumisigaw na Daw yun, mo pa. si Yota. Wala pa. Ano yung bibig? Party. Ano yun? Yan. Hintay mo na lang yun, Madam Hilda. MS lahat, boy. Tara lang. Patage ka, boy. Patage. Stage tayo, best. Stage. Sa stage. Tulak, boy. Tulak. Ito muna. Linisin yung mga bata. Tingin sa makro ko, boy. Makro ko, best. Makro ko. Makro ko, para makro ko. Sa makro ko, pre. Sa makro ko. Galaw ka agad, pre. Ito na, 3. Bababa tayo dito, 3. Ito, tara, baba tayo. Tangina kasi nilinis pa nila, pre. Ito yung kalaban already. 1 up. Suksok nyo din, oh. 2 up. 3 up. Gago, basag yan, pre. Basag yan, gago. Untog nyo dyan. Untog nyo sa tulok. Tanginang haba natin, boy. Inahabol kasi yung iba. Okay, linis nyo, pre. Tangina, inahabol yung ilang peraso. Binitawan ko na nga. Pasok rin, boy. Anong palo, eh? Kalig nyo, ah. Pasok rin. Pasok rin. Makro, boy. MS lahat, bes. Tara, 3 ito. Tara, patis tayo. Yes, pala ST, boy. Pala ST. Ito, ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Ay, basta nyo, boy. Balik agad, ah. Hala, gago man. Konti tayo, bis. Ewan ko nasa na iba. 7 minutes na lang, oh. Gusto nyo may inahabol. Utang Anong palo? Kabol yung burat. Kung nakadikit kayo sa macro, di kaya abutan nun, eh. Bulat nasa likod. Pasok rin, boy. Balik kayo dito, base. Ay, patay ako. Pasok rin. Papal tayo, base. 7 minutes na lang, oh. Ayun, oh. 8, 7, 6, 5. MS lahat, ah. 4, 3, 2. Yung nuts, oh. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Linis nyo muna to, boy. Ubusin nyo muna, par. Ubusin nyo muna, pre. Yung dito, oh. Piniprate kayo. Okay, linis, boy. Linis. Compress party. Ayun po. Ready, 1 up. Dito lang. Compress lang. May namatay ba? Bago may maingay, par. Rysel, mamaya ka na, Rysel. Okay, may slot base. Kakanan tayo, boy. Tara, trade on, tara kanan. Ryzen. Makro. Ito, Torre. Sa Torre. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Burst nyo, Torre, bes. Burst nyo, Torre. Huwag nyo na habulin, par. Huwag nyo nang habulin. Torre lang. Makro, bes. Makro, boy. Yung sa makro, bes. Makro ko. Likod. Compress party. Harap likod. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, boy. Filteran nyo lang, base. Gago, basag pa yan, boy. Basag pa yan. Ayun pa, second wave pa, oh. Second wave pa. Sige, linis, boy. Linis. Ubos. Yung mga nabuhay, akit kayo sa blue, ah. Pasok blue pa tayo, base. Yung mga nabuhay, akit blue, boy. Tagay tayo, base. Malamig dito. Bahala kayo. Okay, pasok blue, boy. Akit na. MS lahat, boy. Yung dayon, no. Gago. Naglalakad pa, ro. Patayin nyo. Nagpapa-MMR to, pre. Patayin nyo, par. Tangina mo ni Rape. Macro base. Baba ka agad, boy. Nandyan kalaban, base. Nandyan ni Mrad, boy. Baba na.
Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na, boy. Macro lang, base. Macro. Nasa ano, boy? Nasa DE kalaban, base. Ayun ako, ready. 1 up, Nagabay! 3 up, 4 up, 5 up. Filter lang, base. Filter lang, gago. Filter lang. Ubus yan, boy. Ubus yan. Linis. Ay, boss. Okay, linis. Gago, ubus pen, base. Okay, dami pa kayo dyan, boy. Linis. Akyat. May ang bubok. Busin mo bubok. Blue. Blue, pasok blue pa tayo, base. Pasok blue pa. Blue. Akyat na kayo dito, base. Aray ko, inaabot pa kayo ng katipunero dyan, base. Gago, sino yung sumugod na yun? Boss Dan. Sa party yan, par. Walang pats dito. Resi nyo, par. Ako ang press party. Yes, boy. Uy, gago, di pa ako nagpapagalaw, par. Palong-palo kayo. Palo Miss kayo, boy, ah. Tara, trito, tara, baba tayo. Baba. Nung gumalaw, paggalaw ako, tangin na, tulala kayo. Eh, no, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Putang. Di pa nagpapagalaw, galaw ng galaw. Nagpagalaw, ayaw gumalaw. Hayop na. Lala nyo, pre. Pasok blue lahat, boy. Pasok blue. Wait, boss turn. Pasok blue lahat, base. Huwag nang patayin yan, boy. Huwag Hindi kita mapindot. boy. 3 minutes Huwag kang na lang. gumalaw. Huwag Balik kang na, balik lumakad. na. 3 minutes na lang, pre, oh. Maligalig pa kayo. Ano mo? Di pa ba kayo natuwa sa kills? King inis naman, oh. Ako, press party. MS lahat, tara, baba tayo. Tara, baba, gago, magdedep na lang tayo, base. Oy, putang ina nyo. Kikik ko kayo mamaya. Ready, 1 up. Ito. Ang ina kasi, dahil maliligalig dito, eh. Okay, linis, macro boy, follow, hydro boy, macro. Resin nyo lang pa tayo, base, ha. Resin nyo lang pa tayo. Ayun, tulak sa Nimrod, ready, 1 up. Tulak sa Nimrod, boy. Tulak, gago, napigil pa, boy. Pigil pa, tulak. Pasok rin lahat, ha. Pasok rin lahat, boy. Pasok rin. Okay, green. Konti buhay ng Torre, bes. Linis na lang tayo, ha. Pasok rin, ha. Huwag nyo na kasi pansinin yung mga paisa-isa, bes. Compress party, boy. MS, tang, nakuha na. MS lahat, boy. Makaro nga, bes. Haba natin lagi, boy. Maligalig kayo. MS, bes. Galaw. Ito, nasa low hydro. Linisin nyo, boy. Already 1 up. 2 up. Tara, Torre, boy. Torre. Boss, Torre, boy. Boss, Torre. Okay, 2 minutes pen bar. Torre lahat, ha. Sasabihin ko pagbaka. Okay, Torre lahat, par. Torre lahat. Bak. Atras. Tulak na sa Nimrod, boy. Tulak. Tulak, pre. Tulak. Okay, bawas pa kayo dyan, boy. Okay, bawas pa kayo dyan, base. Bawas pa. Sinundan na. Pasok rin lahat, boy. Sige, gago makuha yan. 2 minutes pa yun, no? Pasok rin. Nandun yung katipunero, Jer. Magbabakbakan yata sila. Sige, pasok rin. Pa-hydro tayo na, MS lahat, ha. Tara, macro ka, boy. Tara, trito, tara, macro base. Macro. Baka likuan nyo pa yan. Macro, boy. Macro base. Torre. Ready, 1 up. Torre muna, par. Torre muna. Gumapang kayo pag wala ka na MS, boy. Atras. Balik muna, boy. Balik muna, pre. Balik muna, par. Okay, kaklasin tayo niyan, pre. Burak, boy. Sa likod, boy, ah. Ready. Huwag niyong tignan yan. Tara, tulak sa Nimrod, boy. Tulak sa Nimrod, base. Tulak sa Nimrod, par. Tulak sa Nimrod. Kayo mo yung pumokus, base. Madede na yung Torre, boy. Aray ko, ang dami ng, madede na yung base. Nasa likod yung iba. Ay, Kaya, hindi nila. Pasok rin. Pasok rin, boy. 30% yan, base. Pasok rin. MS agad, ha. MS agad, boy. MS agad, par. MS agad. Tara, 3 ito. Tara, pa, hydro, boy, macro. MS. Abot tayo dyan, 37%. Abot tayo dyan, boy. Bawas sa Torre, base. Bawas sa Torre. Bawas. Atras muna. Ready sa Nimrod, ha. Ready sa Nimrod, par. Tara, bawas ulit Torre. 3 seconds, ha. 3, 2, tara, bawas. 3, 2, 1, tara, balik. Balik agad, par. Balik agad, tutulak sa atin last seconds. Yan, tawagan mo si tita. Macro ka, boy. Macro ka. Tara, Torre, boy. Torre. Atras.
Okay, pakiramdaman nyo lang. O, tara trito, tara tulak boy. Tulak. Ay, nung Tulak sa Nimrod boy. Nalikuran na naman tayo boy. Okay, tulak Hindi, ni boy. talaga, ano, Siguro tayo nalilikod. nung burat. Oo, nanlilikod talaga yung burat. Gago, ayaw gumalaw ng katipunero. Ayaw mag-tori, mga tanga oh. Hindi nga Pasok niya din boy. siya Wala yun. na, nice din boy. Nice Nice G. din. Nice Okay G. na yun, okay na yun. burat talaga eh. Ang kukulit ng burat eh. Pag tumigas eh. No? Okay na Aray yun, par. mo. Okay na yun. Macho tapon eh. Okay, sumacho par. Excuse. Dami dito si Korap par. 34, death. Nice G. Nice G. Ano yata? Hindi ko Ikaw pala dyan? na-record, Jer. Kulay, RBB. Dyan yata. Patay na ko, Hindi Jer. ko pala na-record. Aray mo! Hindi, Oh, joke lang. tangina mo, miss. Upal. Ano, lalari mo yan? Hindi, out ko RBB? na to. Sige. Naman. RBB ka ba, Yota? 1 command na eh. Hindi. Easy, kakasal eh. Aray ko. Yun daw.